Durante e evento aki di 3 dia, nos a hasi durante session den grupo di otro hobennan, guia door di un hoben adulto, nan por asina conoce habilidadnan cu nan ta bon aden, manera por ehempel si nan ta bon den sport, si nan ta bon den pintamento, si nan ta bon den musica, nan por asina tambe di nan pasionnan, kiko asina nan ta gusta, pero tambe kiko nan por hasi cu e cosnan cu nan ta gusta. No solamente lag'e na, ok, bo tin un pasion, pero kiko bo kier hasi den futuro cu e pasion aki? Dus e tipo di preguntanan nos ta yuda nan contesta. Ademas di esaki, tambe nan por asina conoce nan mes mas miho, door di scucha experiencia comun di otro hobennan, unda cu nan por asina, hey, ami no ta mi so den mi experiencianan, tin otro hobennan cu tambe ta pasa den mesun cos. Dus awor nan por crea amistadnan fuerte y tambe amistadnan positivo cu ta yuda nan den futuro, pero tambe den presente. Normalmente nos ta haci e tipo di actividadnan aki por ta un of dos bes pa aña, pero tin biaha nos ta haci mas di nan. E intencion ta cu nos kier haci un otro actividad asina grandi den augustus, cu ta yama Impact Camp, cu ta un tiki mas largo. Esaki ta consisti di 4 dia en bes di 3 dia, unda cu nan ta riba e mesun temanan di e evento aki, pero nan ta bay un tiki mas deep. Normalmente nos, pa e tipo di programanan aki, nos ta diseña pa hobennan entre 12 pa 17, pero tin biaha hobennan di 11 aña por participa, depende nan nivel di madurez, pero mas tanto ta 12 pa 17 aña. Si e hoben ta interesa pa sigui desaroya su mes cu nos fundacion, nos tin un youth club di voluntarionan yama Heart Centered Youth Leaders, unda cu e hoben por sigui ta un voluntario cerca nos, pero mientras cu e ta un voluntario, e ta sigui crece como un persona. Dus e ta siña mas di su habilidadnan, kiko e por hasi, kiko ta su pasionnan, anto tambe kiko ta su soñonan, kiko e kier logra den bida. Pa mayornan cu ta interesa pa inscribi nan hobennan pa participa den tipo di eventonan aki cu por transforma, pa nan por siña conoce di berdaderamente ken nan ta, no awo, pero tambe kico nan kier hasi den futuro, nan por tuma contacto cu nos na 584 1211, esey ta nos WhatsApp. Nos tin tambe nos Facebook page, HCLF Aruba, pero bo por skirbi Heart Centered Leadership Foundation, y ademas nos tin nos Instagram, HCLF Aruba.